Kidamtang aru ni phai thongke braisi thelangani silabangso berta rada hongklamalong pachetak ponlo labangso kingkam kideng ponlang kok laki jesmet Assam State Transport Corporation mate ASTC along klembang bang pharo troxira troxi kebra isia bang phuatuma phan aron repen vorengang hoi kepek padoko jog amen kang than pon et pu alam raya long kache don don de ang theka potlu pusi berta ripon long Assam State Transport Corporation mate ASTC along lapuson vorengang hoi kepek pon aron choklim kalimate aron repen vorengang hoi kepek kang hu padokok ajoksi ASTC hinpen amen kang than pon ji aphan lamthe cheparai ponlo labangso kuthak ASTC along voreng klembang atum kache don de ajoksi longria lo plek jam ahawara long ASTC bus our side pinivo signify ECR ni pen pavi pon tempo Birta kiri ponlong atengke labangso kache songa sai lake jesemet ASTC along voreng klembang atum pensi asamarlo ASTC bus station kedo analong kache songa jaimek paman ponpu labangso lamke klang lake ASTC hinpen ASTC along aron atang choklim kalipin atum vorengang hoi kache palong dun aphan vorengang hoi pen sorpon et popuk kache parai pon padopon det athiplo ASTC along Anand Prakash Tiwari lapen Khagendra Nath Chetia atum Managing Director Arpuki Khipona hutsi Jesemet Aron Repen ASTC along vorengang hoi kipi kanghu aphai kebat Kaddu kawe pangrum pet pen bangsuri hinira pharo hinira troxi kebrapli voreng klembang atuma phan aron choklim lepen kipi kanghu do pusi berta longpondo ASTC hin pen lam the kepaklang pon ke laputhello ASTC along contractual staff ke ponalong bangsuri hinira pharo hinira troxi kebrapli klembang atuma phan ke government atum kisik pontang arona tengpen damte interview ave pin lapen reservation system aron damdi pin pensi vorenge pekang kupon pu akoy doponlo lasi jongsi labangso akoy kitipon chekok det polotang te ASTC along managing director aphan raikom saiki arideng lamhoi pa jepon po government aron karkana jok ingsai pon pami pupusi peklang ponlo labangso lamki keklang rogajok transport department hinpen puthot contractual staff atuma phan ingkrung ingsai pon thusi arona teng lapen apuna chak choklim atuma phana bangki padopon po lapen aron re apuna chak choklim lepen vorengang hoi kilong atuma phana bangki amen ingthan ponet po labangso sai laki chiklo jonni angbongsi pachun pon poputa pachini pon thu State Desk Report, Carbing Long Line.